Miren qué bonito se ve. Este lugar se le llama el Cañón de los Lobos. Para allá arriba ya subimos, había muchas piedras. Aquí hay mucho pinito, muy bonito. Miren cómo se ve el pueblito con sus casitas. Muy, muy bonito, muy recomendable que vengan. Miren ese pinito cómo está lleno de piñitas de las que decora uno Navidad. Está llenísimo. Está muy bonito, muy recomendable el lugar.